Cov uas so nplej los tab tom so zom zaws, ho cov uas hlais los tab tom hlais zom zaws. Xyoo no kuj muaj nag me me, sawv daws kuj tau nplej hlais lawm thiab tsis ua li tsaib no. Lawv twb ua tas ntau lawm. Pem no yog lawv tab tom xuas tsheb thauj na. Tab tom xuas tsheb thauj, tsis kwv lawm, lawv yuav xuas tsheb thauj xwb. Qhov no lawv twb pav tau ib qho ib yam li no na. Twb pav tau lawm tab sis cov nplej no nws qaug tag li lawm, nws zoo zoo thiab nws siab siab thiab, ces ntuj los nag tso ces qaug tag li na, cuag li puas les xwb. Cov no lawv tab tom so zom zaws, ho cov uas hlais los tsis muaj hlais na. Lawv tej ntsav ntau kawg thiab. Cov no ces lawv twb sau thiab lawv twb hlais tab tom yuav sau thiab, tim no tab sis tsis tau qhov tsis tau sau xwb. Rov qab tuaj txog pem teb no lauj, cov kwv tij neej tsa Hmoob tej viv ncaus tej kwv tij nkauj muam nraug nus tej txheeb tej ze es rov qab tuaj txog teb no, yuav tuaj de zaub, yuav tuaj de zaub de taum mus noj, de zaub mus pauv tau nyiaj coj mus yuav mov noj. Peb nplej tsis siav, ntuj tsis los nag, cov nplej twb txhawv tsis tau li, nws txhawv tau los nws siav tsis tau li, cia li npluag li npluag xwb os. Es kuv coj nej tuaj nrog kuv saib kuv qhov nyuag teb zaub npaum li no, kuv niaj hnub tuaj de, kuv coj mus pauv nawb. Ib pob ces 5000 kij xwb os, koj de tau plaub pob ces kuj tau 20 phav, ces koj kuj coj yuav tau ob lus txhuv noj, ib lus 20 phav ces ob lus, ib lus yog 10 phav ces ob lus ces yog 40 phav ces koj kuj tau ib pluag hmo tshais tes thiab os. Pob kws, tshav tshav ntuj cov pob kws twb tsis ua pob, lam ua liab pliv li no xwb. Ho cov zaub los zoo zoo thiab mas tab sis mas tsis los nag li ne, zoo li no xwb os. Hmoob, sim neej no txom nyem tshaj plaws, es nej puas hlub kuv thiab? Kuv ib tug poj ntsuam txom txom nyem, tub, niam txiv los tsis muaj, kwv tij los tsis muaj, tej txheeb tej ze los tsis muaj nawb. Tshuav kuv ib leeg xwb os. Es kuv thiaj txom txom nyem ua zaj ua ntxeev txom nawb. Es kuv tuaj de zaub, kuv tuaj de zaub thiab kuv tuaj de taum, de cov taum no mus noj hmo ho de cov zaub no coj mus pauv saib yuav tau ob peb phav kij coj mus yuav hmo txhuv noj hmo no tshais nawb. Es leej twg pom los pab haij kuv thiab. Nej txawm tsis xav saib kuv cov nam no los nej pab ib nyuag haij no rau kuv kom kuv tau qhab nees thiab kom kuv tau nce tau thiab os. Yog kuv ua tau qhov twg tsis zoo los nej ho kaw lus qhia kuv thiab yom, es kuv tsis paub ntawv os ces nej txhob sau ntawv os, nej kaw lus hais tias qhov no tsis zoo os, es koj muab ua qhov no thiaj zoo no, nej ho nrog qhia qhia rau kuv thiab nawb, es kuv thiaj ua tau thiab os. Kuv cia cia siab rau nej kwv tij neej tsa txhua leej txhua tug, tseem ceeb tshaj cov kwv tij nyob teb chaws Amelikas mus rau teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws nim no Nyab Laj teb chaws Corona. Tej nej sawv daws hlub kuv thiab os, kuv twb pom nej hlub ntau ntau leej ntau tus cov txom txom nyem li kuv thiab. Nej twb hlub tshaj txheeb tshaj plaws hais rau kuv ib tug kwv nus Hmoob Lis nyob teb chaws Corona, koj hlub Hmoob Meskas, koj hlub Hmoob Nyab Laj, hlub Hmoob teb chaws Thaib teb chaws Nplog, koj lub siab zoo zoo, koj hlub txhua txhua leej txhua tug. Es zaum no kuv yog koj ib tug muam thiab os, kuv yog koj ib tug muam Hmoob Lis thiab kuv txom nyem kawg nkaus li. Kuv cia lub siab dawb paug tos rau koj tias tej zaum koj yuav hlub kuv raws li kuv lub siab ntshaw thiab kuv tus npau suav no. Es kuv muab hais ob peb lo lus no seb puas tuaj txog koj, tuaj txog no koj ho pab txhawb nqa kuv thiab koj rub kuv txhais tes thiab koj ho kaw kaw ob peb lo lus tuaj rau kuv thiab os. Es kuv nyob nyob teb chaws Nplog nawb, es kuv hais no, es kuv mus de zaub tso, kuv de zaub tso ib me ntsis, kuv de tau zaub peb mus, kuv mam li mus thaij peb hnub tom tsev koj nej saib.